Exi ab eo, immunde spiritus, et da locum Spiritui Sancto Paraclito. Oremus, preces nostras per Christum Dominum nostrum. Amen. Michael, crucis Domini in impressionem signatum, ut magnitudinis gloriae tuae rudimenta servans, per custodiam mandatorum tuorum ad regenerationis gloriam pervenire mereatur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Omnipotens sempiterna Deus, Pater Domini nostri Iesu Christi, respice dignatus super hanc famulam tuum Michael, qui venturus est iudicare vivos et mortuos in saeculum perennium. Amen. Michael, accipe salus sapientiae propitiasse si tibi in vitam aeternam. Amen. Deus omnipotens, Pater Domini nostri Iesu Christi, qui te regeneravit ex aqua et Spiritu Sancto, qui debet tibi remissionem omnium peccatorum, iste te lineat chrisma te salutis in eodem Christo Iesu Domino nostro, in vitam aeternam. Amen. Ego te lineo oleo salutis in Christo Iesu Domino nostro, ut habeas vitam aeternam. Amen. Credis in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam Catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem et vitam aeternam? Credo. Exorcisa te, immunde spiritus, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, ut exias et recedas ab hoc famulum Dei Michaeli, iste enim tibi imperet, maledicta et damnata. Ephphatha, quod est ad aperire. In odorem suavitatis tuarum effugare diaboli appropinquabit eum iudicium Dei. Michael, do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord? I do. Do you believe in the Holy Ghost, the Holy Catholic Church? I do. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Michael, ingredere in templum Dei, ut habeas partem cum Christo in vitam aeternam. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unigenitum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontium Pilatum, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotenti, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam Catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Michael Francis Rizzi, do you renounce Satan? I do renounce him. And all his works? I do renounce them. And all his pomps? I do renounce them. Michael Rizzi, will you be baptized? I will. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Michael Rizzi, go in peace, and may the Lord be with you. Amen. Crucem.